Pada ini hari kita masuk membicarakan dosa-dosa di talinga. Pertama, mendengarkan kepada kata-kata orang banyak yang mereka itu merahasiakan akan kata-kata itu. Istilahnya rapat tertutup, sama ada serumah tangga orang berbicara rahasia, maka yang memasang talinga di luar rumah umpat mendengar-dengarkan itu hukumnya berdosa. Setiap perkataan yang dirahasiakan apabila dibuka menimbulkan fitnah. Oleh sebab itu haram bagi orang yang mencari-cari kabar dengan talinganya untuk membuat macam-macam fitnah. Rasulullah SAW bersabda, barang siapa mendengari kepada kata-kata satu kaum, padahal kaum itu benci didengarnya, maka niscaya diluruk di dua talinganya akan datang nanti al-anuku, yaitu timah yang dihancur. Musannif berkata, apa Allah min dzalik, semoga Allah Ta'ala memelihara kita dari mendengarkan kata-kata rahasia orang. Wa ilal mizmar, nomor 2, dosa di talinga mendengarkan mizmar. Mizmar itu ma yudrabu bihi ma'al autar, sesuatu alat yang dipukul akan dia dan ada di situ tali. Alat yang dipukul di situ ada tali. Ada talinya di alat situ, ada talinya dipukul. Nah, itu. Ini alat musik. Tumbur, nomor 3, mendengar kepada suara tambur bahasa kita. Kalau bahasa Arab tumbur, kalau bahasa kita tambur. Tambur. Hadis Nabi SAW, barang siapa mendengar alat-alat bunyi-bunyian yang diharamkan di dunia, niscaya walau masuk surga, kada mendengar ia akan bacaan qori di dalam surga. Setengah daripada qari di dalam surga Nabi Yusuf dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabiullah Daud alaihi salatu wassalam.
walau masuk surga juga tapi kada boleh mendengar kena lawan korek di dalam surga, karena di dalam dunia telinganya mendengarkan suara-suara alat-alat musik yang diharamkan. Nomor 4, wasairil aswatil muharramah, dan semua suara-suara yang hukumnya haram. Ini secara umum. Misalnya kapobli kaukabin, seperti gandang nang halus. Di sebelah sini ada kulit, di sebelah sini kulit, di sininya kayu, lalu dipukul, baik sebelah memukul atau keduanya. Itu ngarannya tobli kaukabah. Apa kaubah? Tobli kaubah. Catatan bekas belajar guru Saman Bahari, at-toblus shaghirul mufassar, gandang nang halus nang hampul. Oleh sebab itu kita mengharapkan kepada Nahdlatul Ulama dan Majelis Ulama supaya ditulisakan alat-alat musik yang diharamkan yang ada di Indonesia sekarang, berapa dan apa-apa. Kemudian diumumkan supaya umat Islam mengetahuinya se-Indonesiaan. Karena alat itu menimbulkan bunyi. Bunyi itu menimbulkan gerak. Seperti beberapa tadi Pak, ada nang ampe tangan, ada nang kepala berkuling-kuling, mendengar suara itu dari alat tadi. Jadi asalnya dulu si alat itu asal dulu, lalu timbul suara, lalu timbul gerak. Wakaman yudhahhiku bifuhshin, dan seperti orang-orang yang membikin orang lain geli, ketawaan, tapi dengan kata-kata yang jahat. Au kadhibin, atau membikin orang tertawa dengan kata-kata yang bohong, dusta. Wa kadzikri masawin nas, dan seperti mendengarkan orang menyebut aib-aib manusia. Orang menyebut aib manusia, kita mendengar, maka telinga kita berdosa. Nah, pernah terjadi bahwa seseorang ulama dahulu itu dalam kitab ada tulisannya, setiap sidin itu guring bermimpi mendapat Nabi Muhammad SAW. Pada satu malam kada mendapat lawan Nabi di dalam guring. Kemudian bertaubat,
sudah bertaubat dari segala dosa yang diketahui dan yang kada diketahui. Akhirnya kita mimpi pulang. Di dalam mimpi ini batakun apa dosa ulun sehingga kada bermimpi lawan dia pada malam anu itu. Dijawab Rasulullah dalam mimpinya, ikam mendengar orang menguyak aib manusia, ikam umpat mendengar di situ. Itulah penyebabnya. Nang jadi kada bermimpi lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nomor 5, wakal istima' ilal ghibah, mendengarkan telinga kepada orang yang mengupat-ngupat. Wan namimah, dan mendengar telinga kepada orang yang adu wasa. Wasairil aqwalil muharramah, dan semua lagi kata-kata yang diharamkan. Mahajatakan kitab lain ulang telah pembicaraannya. Bersalahan jika ia berada di majelis itu padahal ia tidak tahu apa yang bakal terjadi di majelis itu. Sekalinya di sana ada orang mengumpat orang, hendak keluar kada kawa, tapi hatinya kada katuju, maka selamat telinganya. Tapi wajiblah ia macam apa caranya supaya merubah keadaan itu. Lamun kuasa, nah, arti kuasa semalam kada bakal menimbulkan fitnah. Kalau bakal menimbulkan fitnah, maka berdoa aja. Insya Allah karena di dalam sifat-sifat atau akhlak yang mulia akan dibuat di kitab sini. Di antaranya lebih dulu kita bacakan artinya aja, bahwa seseorang waliullah berjalan-jalan sampai di tempat yang di sana orang mengerja mungkar. Maka beliau berpikir, kalau aku tagur lawan lidah diriku berbahaya, maka beliau mengambil jalan yang kedua, bahkan lebih dekat dan lebih tepat, yaitu beliau berkata, Allahumma inna hadza munkarun fa'azilhu anta. Ya Allah, ini adalah kemungkaran, maka ulun serahkan pian aja nang maobahnya. Artinya ulun kada kawa maobah, sidin kembali kepada la haula wala quwata, kada ada daya mengerja ibadah, kada ada upaya meninggalkan mungkar tanpa Allah. Itu dengan doa aja. Jadi kada menagur lawan lidah, apalagi tangan, kada, cuma dengan doa. Masuk kepada pembicaraan dosa-dosa di tangan. Nomor 1, mengurangi takaran, timbangan, ukuran. Nomor 2, mencuri.
arti mencuri nang ampunnya barang kada tahu. Itu arti mencuri. Lamun nang ampun barang melihat inya mengambil, itu ngarannya rampok. Di antaranya dosa tangan lagi merampas, yaitu mengambil harta orang dengan paksa. Wal ghasbu, mengarasi hak orang lain. Ya kalau merampok kalau lah, tadi merampas, ini merampok. Wal muqsuh, apa artinya muqsuh? Ini dosa tangan. Akhdus syai'i dulman qahran minal bai'i wasyira wa minaz zar'i wa ghairi dzalik. Mengambil sesuatu paksaan dari hasil orang jual beli dan dari hasil tanaman orang dan lainnya. Bahasa kitanya pajak. Wal ghulul, dosa tangan lagi mengambil yang haram. Kalau misalnya Islam lawan kafir berperang, menang Islam, dapat harta ghanimah. Ghanimah itu ada bagian-bagiannya. Lalu inya mengambil lebih dari bagiannya, itu ngarannya ghulul. Lamun ghanimah. Atau mengambil sebelum dibagi berdahulu. Saja di sini nang bahasa waya ini korupsi. Wal qatlu, dosa tangan lagi mamati, membunuh. Tangan lagi memukul bukan dengan sebenarnya. Ada memukul yang sebenarnya. Bini tak kada bakti lawan laki, boleh si laki memukul, tapi ada aturannya. Wallati takhafuna nusuzahunna fa'idhuhun, bini-bini kamu nang kamu lihat ada ciri-ciri bakal wani lawan laki, dan kita khawatir kalau inya wani, fa'idhuhunna. Nomor satu, barilah nasihat. Arti nasihat itu empat mata. Jangan kadang-kadang anak-anak. Namun anak ada di situ, kalau usah dulu memadahi lawan rumahnya. Kena anak itu kena rasain, mama rasain. Kasihan anak itu kenanya ketulahan kena non kuitan.
Empat mata aja. Dan pulang di waktu bini itu hatinya gembira. Nah ini ada waktunya. Kalau sembahyang ada waktunya, nasihat pun ada waktunya. Ditunggu nantinya rahat gembira. Sendirian dan rahat gembira. Insya Allah apabila dua itu dilaksanakan, masuk nasihat tadi masuk. Ada lagi yang menambah jarak. Kata-katanya jangan langsung. Orang bahari ada kejadian itu orang Makkah kawin dan orang Martapura, lalu nang Martapura ini bemasak nang karena bebiniannya terlalu kamasinan, lalu nang laki tadi memakan merasa masin ujian nang bini nyamankah, nyaman benar. Cuma lebih isus kurangnya uyahnya. Nah itu benar ya. Nah, jadi ngarannya kata-katanya halus. Kadang mintun. Berapa kali mau yahe? Nah, lain kalau caranya ada pulang anak lawan cucuran minanto. Tunggarannya kada manasya, cuma numpal ngarannya. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkar aw yakhsha. Jadi apabila bini tadi kelihatan pina cagarwani bari nasihat, maka itu terkesah nasihat. Pertama, empat mata. Dua, hatinya gembira. Tiga, kata-katanya lunak. Sesudah dilaksanakan manja, masih aja lagi wahjurunna fil madajah. Jangan lagi kita guring sama-sama inya balik kamar dihatakan inya seromonan. Ini Tuhan menyuruh sekalinya limbah sudah sorong balik kamar malah imonginya tak banyak kuring tatap aja kayak itu juga. Wadribuna catok. Nah ini pukulnya, tapi darban ghaira mubarrih, pukulan nan jangan bapatah-patah badarah-darah babiru-biru. Ini pukulan nasihat. Nah, di mana di telapak tangan dan di telapak batis. Berapa kali sampai inya jarak. Ampun, ulun ampun, ulun ampun, ulun kada lagi. Nah, jadi sampai berapa aja ya pukulan itu kada ada hitungannya. Sampainya ampun niatnya menasehati. Jadi pukulan kasih sayang. Lamun pukulannya karena emosi itu ngarannya dosa. Dosanya lain tak gancangnya itu orang syarif lah lawan orang sayang lain ya kan lain. Jadi dasar hati juga dulu bagus hatinya memukul ya tak bagus juga. Jadi menempeleng lain pada pukul sudah. Biasa tempeleng itu di mana ya? Di kepala.
Itu jar kada boleh memukul. Lalu kada wani tangan mukul tapi batis jar meninjak mendabau rabah bini. Ujar kawan, kenapa jadi ditinjak? Inya nang kada boleh jar memukul nang menyakiti, berarti ninjak boleh jar. Sedangkan pukulan aja nang babiru kada boleh, apalagi mendabau orang ditinjak. Itu ngarannya kias awlawiyah, makin kada boleh itu tadi. Atau nang kedua anak umur 10 tahun disuruh sembahyang kada mau, sampai akhir waktu kada mau juga. Lalu si abahnya mengambil kayu, undap pukul tangan nyawa, batis nyawa, artinya telapak tangan terbatis, pukul aja sudah nih, sampai inya mau api untuk sembahyang itu lo sembahyang itu aja, tapi sambil memeriksa lawan abah kalau pina mencatat pulang sembahyang orang takutan. Ini sembahyang itu dua macam, ada sembahyang takutan yang tadi sambil berlihat itu nak kalau jatuh pulang, ada sembahyang maharap, ada juga iya nang bagus-bagus suara maharap kalau mintuha ma modalih. Kalau memukul nang sebenarnya seperti mukul bini nang wani, mukul anak mantan sembahyang umur 10 tahun, itu ngarannya pukulan nang benar, dosa di tangan selamat. Nah ini memukul nang kada sebenarnya, itu nang dosa tangan. Wa akhdhur rishwati, dan mengambil riswah. Apa artinya? Ma yu'tihi syakhsu li hakimin aw ghairihi li yahkuma lahu aw yahmilahu ala ma yurid. Sesuatu yang memberi seseorang akan sesuatu itu kepada seorang hakim atau seumpamanya hakim untuk memenangkan putusan hukum, atau supaya mengabulkan maksud. Bahasa kitanya tapal sogok. Kalau orang kampung bahari kampung tawar jalan. Kita sudah tahu aja ngaran. Ada sesuatu maksud, ada maksud apakah lalu bagi-bagi. Itu tadi sogok tapal. Maka mengambilnya itu berdosa tangan. Al-iqa'uha, menunjuk tapalan, itu pun dosa di tangan juga. Menerima dan menunjuk. Rasulullah bersabda, la'anallahu ar-rashiya wal murtashiya fil hukmi. Allah mengutuk orang yang menapal dan menerima tapalan. Wa ihraqul hayawan, dan dosa di tangan lagi membakar binatang seperti samud dibakar, tentu aja membakarnya lawan api. Jangankan membakar samud, bakami aja di tanah-tanah nang ada bangkang, hukumnya makruh. Kalau tanah itu bangkang, jangan bakami di situ, makruh. Jadi jarak guru bahari samud banyak di tanah situ nang di bangkang itu di dalam
Datang manusia bekami, kaminya kan panas kalau api ngejar sama. Kadada gerubum, kadada petir, timbul baah. Jadi kalau misalnya ada nyamuk dalam kelambu, ambilnya pelitaan, cucur, berdosa tangan. Illa idza ada, melainkan apabila binatang itu mengganggu, maka boleh dicucur. Wa ta'ayyana tariqan bidzabi, dan kadada jalan lain hanya dengan jalan membakar. Wal mutlatu bil hayawan, dan menyiksa lawan binatang, seperti kada diberi makan, kada diberi minum, ya kan? Ya ke burung, ayam, ngiau, marau. Jadi mun ada bisi kucing itu diberi makan nih, diminumi. Itu jangan dilapas kucing itu, makan di rumah orang, minum di rumah orang, bayar di rumah orang. Kesian. Hah? Nang jadi 6 jadi 8 sebelah. Itu kucing kali lah. Kalau ada beinguan tuh diurus makan minumnya. Ayam minta juga. Adapun contoh menyiksa kapat di udunihi, seperti menatap talinganya sebagai ciri kucing sorong, lalu telinganya digunting. Rasulullah bersabda, jauhi olehmu menyiksa binatang walaupun anjing yang sangat nakal. Wal-li'bu bin nardi, dosa tangan lagi main dengan nardi. Ada lagi kata-katanya taulah, ia nardi juga. Artinya yaitu duhu parin kathiratin fil khashaba atau fil abdi, yaitu lobang-lobang baik andapnya di kayu maupun di tanah. Yulqa fiha nahwul wada'i, lalu dilontar ke dalam lubang-lubang itu seperti siput-siput nang halus. Kemudian dialih siput tadi dari satu lubang ke lubang nang berikutnya. Bahasa kitanya badaku. Nah, jadi main badaku. Dakuan itu kan ada dari kayu, ada di tanah aja. Baik siput nang diulah dakuannya tadi, atau biji dadap. Berkat pada dengar lah, tahu sekalinya main dapur dosa tangan, maka bisa aja sampai ke Tuhan. Bacucu tak sudah sarongonan main dapur. Nah, banyak istirahat, uyuh sedina aja. Artinya nang kanan ini kipas, nang ini kuluman. Rasulullah bersabda, barang
siapa main daku, maka ia berdosa kepada Allah dan Rasulnya. Wattabi, main top, akhsyabun kathiratun, arba'atun fa'akthar, tuluha wa arduha ala qadril asabi' wa yunaqqashu janibaha wa turma alal ardi. Arti top di sini beberapa kayu yang banyak 4 atau lebih, panjang dan lebarnya sekadar jari, lalu dilukis 2 higanya, lalu dihampurkan di atas bumi. Apa artinya? Main apa ini? Nah, iya. Ini. Tapi ini 4 buting kayunya atau banyak, panjang lawan lebarnya sekadar jari, lalu dilukis higa-higanya, lalu dihampurkan ke bumi. Main kayu aja kita, bahas hamputan kayu. Itu ngarannya dosa tangan jua. Uja orang bahari, kada jadi duit, kada jadi baras. Wa kulli ma fihi qimarun, dan permainan tangan yang ada bakalah mana, bakalah mana, bakalah mana, gitu. Ya tak. Kalau masalah nama apa namanya itu bedung, itu sudah jelas gurusin kantri bahari membacakan keliling melanggar walau bi ghairi malin, walaupun kada memakai duit, hukumnya haram. Main dum-duman itu artinya baramian saja, apalagi nang siapa kalah bergantung telinga lawan baterai, atau siapa kalah dicoret pipi lawan harang dum-duman. Jika ada jual lagi apa di sekumpul ini kada orang jual dum-duman, kada ada. Sudah coba lihat, ada kopiah, tasbih, surba, minyak harum, bagus saja pengetahuan. Dengar. Cuma dijaga ya, jangan minyak harum mengapa dalam alamnya nang campur kan apa artinya ketahuan. Hatta li'bas sibyan birjus, sampai berdosa tangan kanak-kanak main jus. Apa jus? Niur. Main niur, rupanya berketimba yang niur. Kalau lah niur nang halus itu napa? Niur nang halus itu napa? Di lambung niur, atau tagana sedikit pada di lambung. Nah, gugurnya lalu diluangi, ujung kepala itu dilobangi, cari kayu nang lamah ujungnya, lalu dimasukkan situ, diulah golendengan. No, nang ini sikong itu juga berumpak. Iya jualan itu. Wa kadal li'bu bi
bibayudid dajajil madbukh, dan sebagaimana lagi permainan-permainan dengan intaluk ayam nang masak. Di Mampaka ada jawabannya adalah Arab nih. Siapa nang kalah ya kan sudah, nang menang nang memakan. Kada nang ana syababullah inti syababullah kada. Wal iwadzi, main-mainan itik angsa, belanja kalau itik on angsa, belanja buka belalajuan lami ya kalau dipuriakinya ya kalau angsa itu, tapi angsa mau dipuriakinya kada mendengar juga itu angsa itu kada mendengar, nyaman lihat aja. Coba lihat ikan angsa kuriak laki bini, padahal parah aja, parah benar, cuma tahalat lawan apa kita bahari itu ada kalau nang diulang orang dinding rumah tabari kajang, tahalak kajang yang sikung sebelah sini kuyak pada dua inya kada mendengar, limbahnya sudah ini maju nang ini maju, oh ya artinya ada jokong. Nah jadi itulah artinya permisalan orang nang tadinding lawan Allah Ta'ala, artinya kuria kerepot banyak sudah ampi tadi nih aja ranai. Nah pakai ini pulang, yaitu tulang daripada sapi kambing, lalu dihamputakan ke tulang yang banyak, minta main tulangnya kalau termasuk aja pulang main getah membuatan misalnya 10 sorong dianggap ya ini batu yuk ambil lebat batengger atau ambil pulang indas ketek ini bolehnya gugur daripada tungkat ini inya mah ambil nang gugur nang tertinggal gasan nang dude minta iya tenang menangis boleh habis gata habis ada yang menang ini boleh pakai kalung gata main kaleker iya juga ya kan pak timba banyak karena diambil belanja luput solong mangkalang itu nang semuanya antuk kanang kada jadi baras kada jadi duit ngapa garang tujuannya itu mbak kalah bebenang kalau tadi kalah kalekernya ada lagi apa lagi nangba benapaan namanya kaleker juga tuh natup jangan bahkan di apa ngarannya ulin lalu situ nang segong pulang mantap itu nah sekira-kira parah banyak pas sekilan diambilnya bahamputan namanya bemantulan iya juga arahnya pokoknya macam-macam permainan itu jadi nang bakalah memenang belanja buka karung siapa menang dapat misalnya nasi bungkus siapa kalau dapat boleh selawaran umpama salah kada jadi nasi kalau di barat sajon itu wal
li'bu bi'alatil lahwi al-muharramah, dan memainkan dengan alat-alat musik yang diharamkan. Kap tumburi, seperti tumbur tali, karena ada baginya dua buting tali, di bawahnya ada apa sih kita? Kayu. Kata beli seperti gandang, ya kan? Ini gandang. War robabi, main robab. Nah, robab alat baginya ada tali sabuting. Robab kemarinnya. Nah, pada bitannya gambus. Ini dabitan orang dulu semen bareng. Berdosa tangan. Ada lagi kawannya tuh. Hitar. Ada lagi kawannya tuh. Sedang dulu. Petakun dulu. Piol. Ada lagi tuh kawannya dan naga. String bass. Dan lain-lainnya. Wal mizmar, mizmari, itu alat yang diulah bunyi akan dia, sama ada daripada bambu atau daripada besi atau daripada besi belambar. Bahasa kitanya suling. Tuh suling. Ini suling ini panjang adalah ada nang sedang aja panjangnya. Iya benar, kurang bahasa sengot ke sini nah. Tuh suling juga itu ngaran itu. Lain pulang nih tak, ada nang model bah bulat pulang di sini nah, ada panjang sini bulat bener aja. Suling juga ngarannya, tapi lain pulang, anunya caranya nang bah bulat di sini, biasan mengdarakakan nagir. Bagus yang ular bagus. Ada nang model mesin sini itu orang nang main puntal. Ada nang suling nang anu ini macam-macam ini kok. Macam-macam ini panjang ini macam-macam ini orang nang baja-bajain macam-macam. Itu maka itu pokoknya itu berdosa tangan habis ya. Telinga mendengar bunyinya dosa, tangan mengikutinya itu. Muntung meniupnya. Wal autari, main autar kenapa pulang itu beberapa tali yang banyak 5 atau lebih dianggap di atas apa kayu. Ngarannya dorbul ud indal Arab, memukul mutjar kalau bahasa Arabnya gitu. Iya nang hitar tadi juga hitar. Walamsul ajnabiyah amdan bighairiha ilm, dan ulang menyentuh orang halal baniat dengan kada halal-halalan dan kada balapik. Au bihi atau balapik juga bisyahwatin, tapi antena jaga. Walau ma'ajinsin, sekalipun laki-laki sama laki-laki bahasa salaman tapi dengan syahwat, maka hukumnya dosa di tangan. Bini-bini bersalaman non bebinian dengan syahwat, itu dosa di tangan.
rafiqin atau mahramnya juga, tapi dengan syahwat. Wa taswirul hayawan, dosa di tangan lagi menggambar binatang. Nah ini. Jadi kalau ada sekolahan itulah paknya pak menggambar, jangan menggambar binatang, menandak pohon-pohonan. Ini kan menggambar iwa binatang kalah, gambar monyet warik kalah. Waman zakati, dosa di tangan lagi kada mengeluarkan zakat, au ba'diha atau kada mengeluarkan sebahagian zakat, kada habis dikeluarkan ba'dal wujub wa tamaddud, tapi nang jadi dosa ini udah sampai hukum wajibnya dan kawa mengeluarkannya. Hukum wajibnya sampai setahun, lawan nisabnya ya kan sinang menerimanya sudah ada aja menunggu menentar. Wa ikhraju ma la yujzi, ma la gitu kan, apa sih tak? Malin lah. Nah itu jadi belajar kitab tuh kalau mala lam alif yujzi'u, dan mengeluarkan zakat nang kada mamadai, seperti nang aib, ya kan? Au iqta'uha man la yastahiqu, atau menyerahkan zakat kepada orang yang kada boleh menerima. Wa man'ul ajiri ujratahu, dan kada membayar upahan orang yang mengambil upah. Kasihan lekat bebelikat orang bagawi kada dibayar upahnya. Ya kawah ini telah gaji guru kada diunjuk, lalu demo. Waman ul-mutarri ma yasudduh, dan kada memberi orang yang kelaparan kehausan akan banyu atau makanan. Wa adamu inqadi gharidin min ghari udrin fihima, dan membiarkan orang-orang yang lamas kada ditulungi padahal kau aja menolong. Wa kitabatu ma yahrumun nutqu bih, dan menulis akan huruf nang kada boleh dipanderakan, diucapkan atau kada boleh ditulis lawan tangan, itu berdosa tangannya. Wal khiyanatu, dan khianat wa hadidun nasihat, yaitu kada memberi nasihat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillah masyaallah. Ampun maaf doa batin, doakan dan aku panjang umur, sehat afiat ya.